Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillazi khassa awliya'ahu bil karamah wa ja'alahum khulafa'a lin nabil mabusi bir rahmah wal istiqamah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad huwa abduhu wa rasuluh asy-syafi'ul musyaffa'u fi arasatil qiyamah wa ala alihi wa sahbihi allazina fazu bis salamah. Faqala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un indallahi walakin la tas'urun. Wa qala nabiyuna wa habibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uskuru mahasina mautakum wa kupu an masawihim. Fa aqulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang ulun muliakan para alim ulama, para tokoh agama, para asatis yang ulun muliakan, qari Al-Quran yang ulun hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah majelis peringatan haul Abah Guru Sakumpul yang ke-17. Sebelumnya ulun kasama pribadi mengucapkan ribuan ampun dan maaf jikalau pada kesempatan ini ulun bawani-mani bahasa kita lah. Nah, berceramah ujar protokol walaupun ini kada penceramah kadalah protokol ulun guru kada jo guru lah. Ulun bisa ngupang tuh utuh 3 orang. Begaya aja lah. Nah, jadi mun guru adalah. Nah, terima kasih juga kepada tuan rumah yang sudah mengundang ulun seminggu yang lewat. Juga terima kasih kepada penata acara yang dengan kesempatan waktu kepada ulun untuk mengisi salah satu mata acara pada kesempatan siang hari ini. Puji syukur alhamdulillah selalu kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang mana pada saat ini kita masih diberikan kesehatan, panjang umur sehingga dapat berkumpul di majelis yang mulia ini. Salat dan salam sahabat tercerah tidak kunjung habisnya kepada baginda Rasulullah SAW, juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, pengikut beliau sampai akhir zaman nanti. Sekali lagi ulun kepada bapak-bapak, para senior pendahulu ulun, saya ulun minta maaf karena hari ini ulun nang tak banyak bepandir nah. Ulun ini terpaksa banyak bepandir lah karena sudah tengku temek nih nah. Sudah duduk di tangannya terpaksa wane lah. Kayak orang untuk kalau bisa berhuma diunjukin rohat tajak terpaksa meliwayakan karena sudah tengku nih. Sama nih ulun nih nah sudah tengku mikrofon lah. Jadi seadanya seadanya aja nah. Jadi sesuai permintaan tuan rumah kemarin lah seminggu yang lewat minta bacakan anakip Guru Sakumpul lah. Sabunya ulunnya kada banyaknya bisa kisahnya lah. Makanya ulun membuat biji buku 2 biji nih lah. Walaupun di rumah tuh ada berapa biji lagi lah di rumah itu. Yang buku yang Arab Melayu, yang Latin tuh ulun belum ada menukar lah. Wah ini banyak kan nama anakip guru nih karangan Ustadz Ansari El Karim lah yang Binuang. Itu banyak diulahkan yang lang Latin, buku Latin. Jadi mungkin kada bisa membaca yang buku Arab Melayu kalau kan yang Latin itu. Nah, lalu kenapa kita pada hari ini mengadakan acara seperti ini, pembacaan manakib?
Karena ujar Rasulullah, inda zikril aulia tanzilur rahmat. Ketika dikisahkan para biografi para aulia, orang-orang soleh, maka turun rahmat Allah di situ. Kenapa rahmat Allah? Ya pertama dulu kita samantara di majlisnya tanang pikiran, hutang 2 juta dikit lagi, pahadangan di majlis dulu nyata. Nah turun rahmat Allah. Ujar Imam Ghazali, penyebab turun rahmat. Imam Ghazali mengartikan rahmat itu surga. Lalu apabila orang hadir ke majelis taklim atau ke majelis-majelis manakib para aulia, turun penyebab kasih sayang Allah, penyebab orang masuk ke surga. Kenapa penyebabnya? Yaitu makin bertambah kuat iman kita, makin bertambah ketaatan kita sesudah kita mendengar perjalanan hidup para aulia atau orang-orang saleh tadi. Nah jadi ada manfaatnya. Kemudian ujar Nabi lagi, uskuru mahasina mautakum, kisahkan kebaikan-kebaikan orang-orang yang sudah mati mendahului kalian. Waqifu an masawihim, dan sembunyikan keburukan-keburukan mereka. Jadi yang baiknya aja diungkai, orang sudah meninggal, nang baik-baiknya disambete. Amon sidin bari katuju bedumlah, jadi diungkai lagi. Katuju becator, ada diungkai lagi toh. Dibak di sini nah, di talinya, jabitan kakapet napa itu toh, beterai begentong, lagi hidup. Katuju besong ayam misalnya, itu kan bisa diungkai lagi, karena orang sudah ada di lagi, kisah ini sudah habis. Nah jadi ujar Rasulullah nang disambat tuh uskuru mahasina mautakum, kisahkan nang baik-baik saja. Nah oleh karena hari ini kita memperingati haul seorang ulama yang sangat masyhur, bukan hanya di benua kita di Kalsel, tapi sampai ke provinsi lain, bahkan mancanegara lah. Nah lalu sudah jelas lah manakib itu perjalanan hidup, kisah-kisah nang mulia, kisah nang baik-baik saja. Karena memang kayak itu para aulia tuh jarang ada bisian kisah perjalanan riwayat hidup itu yang kada bagus. Walaupun ada sebagian lah, kayak contoh Sunan Kalijaga, memang ada lah nang bakasnya itu apa, awaluhum lususun, awal mereka itu lusus itu bahasa kita maling lah, orang Pasik lusus itu ahli maksiat juga. Wa akhiruhum khususun, tetapi di masa tua mereka menjadi orang hawas, orang aulia, orang saleh. Memang ada, karena para aulia itu bukan kada maksum. Artinya bisa kada menutup kemungkinan para wali itu pernah selama hidup tuh tagawi dosa, kada menutup kemungkinan. Lain karau para ambia wal mursalin. Nah, kalau para nabi itu mulai lagi lahir sampai meninggal memang kada pernah tagawi dosa sedikit pun. Para nabi, para rasul, malaikat itu maksum. Tapi kalau para wali itu mahfuz saja. Mahfuz itu artinya dijaga. Jadi seandainya ada para aulia, secara zahir kita lah tagulingsir sidin. Nah itu sidin cepat taubat. Berbeda dengan kita nang awam. Kita belum tentu dikasih Tuhan kesempatan taubat. Bisa tabuh mati. Oleh karena itu kita ini kada mahpus, kada ada jaminan dari Tuhan. Mun hari ini kita berbuat maksiat, besok taubat, kada ada jaminan. Tapi karena para wali itu istilahnya mahpus. Nah, memang tidak dijaga 100% dari dosa, tapi kalau seandainya ada mengerja di masa-masa lalunya tuh, inya cepat taubat. Nah, itu para aulia, orang-orang soleh itulah. Nah, di sini ulun membaca lah. Mungkin pian sudah rahat mendengar, cuma kita mengambil padiratnya aja lagi lah. Guru sakumpul itu kalau dari pihak Abah Sidin itu Bangaran Abdul Ghani bin Abdul Manap bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad
bin Abdullah bin Alim Al-Alamah Mufti Muhammad Khalid bin Alim Al-Alamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Dari pihak ibu ngaran nang mama Masliyah binti Sofiyah binti Muhammad binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Al-Alim Al-Alamah Mufti Muhammad Khalid bin Alim Al-Alamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Maka berkumpullah nasab orang tua radhiyallahu anhu pada datuknya yang kelima, yaitu di Mufti Muhammad Khalid. Dan adalah radhiyallahu anhu ketika di dalam kandungan ibunya, waktu dalam parut masih, maka ibunya diberi oleh Allah Ta'ala akan anugerah, yakni melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuan siden nang mama. Waktu abah guru sakumpul itu masih dalam parut. Nah yang mama tak mimpi bulan purnama turun ke asuhan. Nah mimpinya ini sudah lain pada kita. Yang kita lain-lain, aku tak mimpi juga sih dan. Tapi mimpinya bisa sehadangan. Nah angkada kawa tafsirnya kadeda ngalih ditafsirkan, ngalih ditakwil. Jadi ulun pian membaca di kitab Tajul Muluk lah. Ada 3 macam mimpi nang kada punya takwil, nang kada kawa diartikan mimpinya toh. 1, bila kita siang tadi ada nang dikehendaki, kalau kada tulus melihat apa misalnya siang tadi sumangka habang benar kasar mencalok ke kantong kada mayo lagi nih, tadi tinggal mayo parkir aja duit 2.000 habis betul tukar macam-macam ginco pupur segala nang kesan dimuhanan. Melihat sumangka habang, nah kada tatukar bulik ke rumah malam tuh mengaruh nyareng tak mimpi makan sumangka. Nah mimpi itu kada punya takwil karena itu bayangan siang tadi. Nah kayak itu menurut kitab Tajul Muluk lah ulama Aceh, masih ada dijual orang tuh, bahasanya bahasa Aceh ngalih pian baca lah. Nang satu oleh mimpi yang kada punya takwil deh kayak toh tak mimpi nang selera siang tadi malamnya tak bawa ke mimpi. Yang kedua junub, pian ibu dipakai laki sawat. Misalnya ya Allah ini misal aja bang supaya pian nyaman paham. Sawat laki memakai, mbak itu hanya guring kada bemandian. Nah junub pala dah. Nah tamimpi pian do gigi pacol jadi dan aku tamimpi gigi pacol. Ada nih kuitan nak mate. Nah itu kada betakwil juga, kada bisa ditakwil bila kita mimpi dalam keadaan junub. Yang ketiga itu mimpinya orang-orang pemimpin negara, mulai presiden di tingkat pusat, gubernur di tingkat daerah, kemudian bupati sampai ke bawah nih. Pemimpinnya zalim misalnya yalah orang nang samina-mina lawan rakyat. Mimpi sentuh beretan karampot saja. Nah 3 macam itu mimpi yang kada punya takwil menurut kitab Tajul Muluk. Nah jadi ini mamanya guru sakumpul tak mimpi waktu manianakan guru sakumpul tuh bulan purnama turun ke asuhan sidin. Dan juga ketika ibunya Ranu sedang mengidam kalau bahasa kita ingin memakan sesuatu makanan atau buah-buahan, maka dikabulkan oleh Allah Ta'ala akan keinginan itu di dalam mimpi, sehingga keinginan itu sudah tiada lagi manakala ia bangun dari tidurnya besokan. Mimpi hendak benar ada tulus lah, lalu dikabulkan Tuhan dalam mimpi itu ampeh selera lagi. Cuma mimpi ini nang wajar-wajar aja lah. Ini ada nang alih benar mimpi biniannya lah. Yang macam-macam aja lah. Mimpi nak mencium apa masih kanapot sepeda motor. Mimpi apa hendak mencium kacak laki. Nah nang pinanya leneh nih. Nah ini orang nangkannya kadalah. Jadi pian mun batianan ada selera nang pindah kayak itu ditahan aja. Nya kan nyeti beliuran anak lah. Nang selera pinak orang lah. Anu beliuran anak jar. Nah, dan ketika mendekati masa kelahiran, pada waktu itu negeri
di dalam keadaan kacau balau, yaitu waktu tentara penjajah Jepang sudah masuk negeri Banjar. Jadi tahun 42 itulah Guru Sakumpul lahir tahun 42 di Tunggul Irang. Nah, Guru Sakumpul ini Nangkuitan ini berumah di keraton, di keraton. Lalu kenapa maka Kuitan Guru Sakumpul memilih kampung Tunggul Irang seberang, karena di situ ada sapopo paninian Guru Sakumpul ada bisa sapopo di Tunggul Irang karena Guru Adu Abdullah tuh sapopo paninian lah. Nah betatai rumah Abdullah sapopo nenek nih dari pihak mama nih itu tatatawan rumah Tuan Guru Adu. Nah, aku kisahnya dari saya ke Guru Banjar Indah lah, Guru saya pun Juhri itu berkisah. Nah, aku Guru saya pun bisa betakun lawan sempat menemui mama Guru Sakumpul kenapa pian bahari maka baranakan ini beristilah ke kampung Tunggul Irang karena ujar mama Guru Sakumpul di waktu itu di keratonnya di Martapura lah itu Jepang sudah sampai. Sudah masuk tentara Jepang ya. Sedangkan Tunggul Irang itu kada pernah dimasuki penjajah. Baik zaman Belanda berganti wan Jepang kada bisa masuk buhannya nih. Sama lawan kampung dalam pagar. Nah, karena dua kampung ini dijaga oleh orang wali Allah Ta'ala ya, yaitu Guru Adu tadi, Guru Abdurrahman di kampung Tunggul Irang dong. Jadi palihat pernah Jepang no, baik zaman Belanda hendak masuk kampung Tunggul Irang tuh palihatnya hutanan aja melalui sungai. Soalnya hutanan aja ditaruh saja nya. Ada melihat desain kampung di situ. Sama di dalam pagar itu ada ujar Guru saya betul itu ada Guru Aceh Lamak. Nah itu kisahnya nih lah. Nah itu Jepang pernah nak masuk ke dalam pagar itu. Nah lalu palihatnya lautan. Nah kalau Jepang tiap-tiap kali Jepang hendak masuk ke dalam pagar Aceh Lamak nih Tuan Guru lah, Tuan Guru Bari nih, ambilakan jasidin nyiro, ambilakan kacang hijauan kacang Cina, dibuatin kan nyiro, ditampis din itu Jepang berimbak papadaan misalnya. Nah itu orang bahari lah, orang bahari loh, kacang tanah lawan kacang Cina tuh ditampe di nyiro. Nah bubuhannya bakalah ya padaan. Nah itu ada kisah kayak itulah. Nah jadi Guru Sakumpul dibawa ke Tunggul Irang ini. Dan ketika dilahirkan ke dunia dari perut ibunya yaitu pada sekitar jam 2 malam jam 2 lah. Tanggal 27 Muharram 1361 Hijriah atau bertepatan dengan 11 Februari 1942 Miladiah, belum merdeka lagi 42 lah pas Jepang masuk itu ke benua kita. Ini nang orang bahari nang taholeh atau orang nang kanan sakulah yang membaca sejarah. Nah Jepang tuh menjajah negara kita kurang lebih 3 tahun nah, kurang sedikit. Ketika itu matanya Raja Andu hanya terpejam dan tiada ia menangis seperti bayi pada lazimnya. Kan ciri-ciri bayi sehatnya kan awaknya abang kalau tanda jantungnya sehat, menangisnya nyaring itu tanda bayi itu sehat, jantungnya tuh sehat, warnanya kemerah-merahan dan menangis nyaring itu tanda bayi itu sehat. Itu menurut bubuhan nang Pusjandun buhan mides. Nah serta jadi Guru Sakumpul ini lagi halus, mata terkintip kadu buncilak, serta tubuhnya pun membiru hingga neneknya yang bernama Salbiah, nenek tibak di abah lah, mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Lalu dibawa ke sebelah rumah Wan Guru Abdurrahman adalah Guru Abdurrahman ini lah ia kuitan Guru Husain Kadri pengarang Senjata Mukmin, Guru Ibad Badruddin. Iya aja tak. Nah lalu dibawa menyubalah
wadah tuan guru Abdurrahman ya, Abdurrahman guru ado. Lalu di apa ngarannya nih guru ado nih nah mengucap jarigi telunjuk guru sekompal ini. Lalu disorong pulang kampung tong guru nih. Nah lalu baangsor-angsor awak nasanya biru bina bahabang nasanya kada menangis berbunyi bemula bergerak bersuara. Nah ujar mama guru sekompol waktu sin kami zaman sakit zaman sesakitannya pasar Karatuan Martapura diduduki Belanda ada kawasan barang berjalan bares kada ada kayak ini orang berjual cara bangaleh. Jadi aku jasinin kami dalam hari 8 bulan semenjak melahirkan guru sekompol ini makan pisang aja 8 bulan dan sosok ada banyu jasinin. Lalu guru sekompol ini isap talunjuk tadi aja bilangnya ada talunjuk seorang bahas ucap guru Abdurrahman tadi lalu dikucap sendiri itu jadi kucap. Lalu ujar nang mama aku penasaran lalu kukucup gue talunjuk anak nenek sekalinya disalah kuko lawan hujung jari ini keluar susu banyu susu keluar. Nah jadi wajar cocok aja lah ada menyusuan mamanya sekalinya ada di situ keluar itu menurut versi kisah Abuya Banjar Indah lah guru Saiful Zuhri indah kisah kayak itu dan sini manamui lah mama guru sekompol manamui masih hidup orang Majlis Taklim Bani Ismail indah. Nah jadi sudah ada lain pada kita memang ada karomah mulai sejak lagi halus dan adalah namanya Anhu ketika masa kecilnya itu Kusairi kemudian diganti oleh orang tuanya dengan Muhammad Zaini atas permintaan beliau juga karena ngaran Kusairi kisahnya sini panggaringan lalu berganti ngaran lawan Muhammad Zaini lawan tapaol juga mengambil berkah lawan ngaran tuan guru di Martapura lah. Jadi amon kita nih bisa aja banget ngaran lah lalu nama najar di akhir kenal di kiau ngaran. Memang kita di rumah pus bisa aja dasar bisa ngaran tok ada sabuteng lah mau aja ngaran tok ada sabuteng. Ya buktinya tadi kita berganti ngaran. Tuh boleh-boleh aja lah. Bahkan ngaran tuh bilanya kada baik artinya tuh sunat. Jadi ganti wan artinya yang bagus. Karena ngaran tuh bisa mempengaruhi lawan kejiwaan seseorang bisa mempengaruhi. Lalu dicari ngaran yang bagus. Rasulullah tuh ngaran sidin tuh 201 Nabi kita ngarannya 201 buting ngaran. Buka di Dalailul Khairat ada Dalailul Khairat di hari Senin hizib hari Senin. Pada gelar Nabi itu 201 tuh ngaran Nabi itu banyaknya. Nah jadi ngaran kita pun bisa aja juga kada sabuteng. Iya tadi contohnya nya berganti banyak ya masih kita nang berganti ngaran. Lalu kalau ngaran orang itu banyak kita mangyau siapa? Nah kita kiau nangnya paling suka. Siapa nang paling sukanya di kiau? Itu nang kita kiau. Siapa nang yang paling ketujuh aku di kiau sano jarnya. Nah itulah nang kita kiau ngaran nangnya paling ketujuh. Dan adalah halnya radhiyallahu anhu itu sewaktu masa kecilnya termasuk hamba Allah yang mahfuz, yakni dipeliharakan oleh Allah Ta'ala dari hal yang tiada terpuji. Nah memang kayak itulah para aulia. Pernah itu guru bagi sahlah ulun mengambil dari guru Kapoh Allah yarham. Guru Kapoh pernah itu bagi sah di majlis sidin waktu haul guru sekompol juga. Ini kayak itu kita lah manakibnya gitu bang kita mengambil dari kisah-kisah tuan guru nang masyur ya. Karena pian mun sekolah pesantren kan ada orang belajar manakib itu ada tepaknya lah. Jadi kita sambil mendangkar mencari kisah-kisah dari guru-guru nang sudah
nang sudah kita pegang lah. Jadi kita percaya aja guru itu lain kalau kisah di bangkuan lah. Kalau kisah tuan guru di majelis tuh kawah aja dipegang, hanya kawah kita percayai gitu nah. Lain kalau kena kisahan di bangku-bangku sambil di pahumaan ke kawah aja kita kada oleh. Nah kalau kisah ulama tuan guru nang formal di majelis nih kawah aja kita ambil dalil ya lah. Nah jadi guru apa pernah berkisah guru sakumpul nih mahpus lah. Mahpus namanya dipelihara Allah dari perbuatan yang kada baik, perbuatan yang kada terpuji. Di antara Mamarina Sidin ada yang pernah membawa guru sakumpul hendak ke majelis apa nonton film di bioskop, nonton film. Nah lalu ayo nonton film lah. Sekalinya Sidin masuk kisah itu lampu tuh pajah listriknya. Tohok itu panitia menggudar. Ada mau baliket mesin gensetnya. Terus sekali. Yang kedua bahkan bioskop tuh rubuh isuknya. Nah jadi batal tuh guru sakumpul nonton layar tancap katanya lah. Nah pernah juga guru sakumpul dibawa oleh Mamarinanya, banyak Mamarina rupanya nih lah ada sekong lah nama bawain nih. Melihat layar tancap di lapangan Bumi Selamat lewah ini jadi apa tuh Ruko Intan lah. Sebelah pasar Martapuran sedikit sebelum simpangan sakumpul Laut Merah ada jauhan pasar sebelah kiri. Nah di lapangan Bumi Selamat itu layar tancap. Lalu tuh lah kayak dibawa sama Marina. Ketika film hendak mulai, Sidin beduduk, kada sawat lawas beduduk nih, maka basah burit. Sakanya dilihati orang di belakang nih kekanakan orang mana, bakameh, layaunya nu seorang, bakameh nih, layaunya kak burit seorang, layaunya kameh nih. Nah, lalu kira-kira berarti duduk tak ampah kalau lubakan kira-kira talantor tanah. Lalu layaunya udah seorang, kami orang dah deh. Tah kakanakan kan nambah kami cuma kada dikisahkan bang tuh lah. Pokoknya ada nambah kami di situ. Layaunya kaburit seorang. Buri kan? Hanceng burit. Nah, kada jadi pulang nonton layar tancap. Nah, itu maksudnya guru sakumpulnya dijaga lah dari perbuatan nang kada layak bagi seorang nang kekasih Allah. Ya amun kita teh kada besisin suran hendak ka film ya kita tulak wayang tulak juga nang orang ajujing seorang bayanya pohon tuan rumah pengantin menyaruakan menari artis nang payanya ada nang saruan ngena menyawer. Nah kita nih kada besisin suran lah ngapa kasih to kada danang mahalangi ya kada danang mandindingi. Nah kalau orang-orang soleh, orang-orang dengan dikasih Tuhan tuh kayaknya lah dijaga. Ada aja gagalnya tuh digagalkan Allah Ta'ala lah. Karena Allah Ta'ala, karena Tuhan sayang. Nah jadi kayak itu juga kita, ada yang kada tulus tulak melihat napa kalian yang kada tulus nih. Ramai benar aja orang begibut. Kada tatulak, kada papa mungkin kira disayangnya Tuhan. Yang kada kapuhunan juga lah. Nah terus lagi dan adalah radhiyallahu anhu itu pernah bermimpi melihat sebuah kapal besar. Waktu itu malam Jumat lah. Pada dinding kapal itu tertulis Sapinatul Aulia. Bahasa kita tuh perahu para wali. Sapinatul Aulia di dinding kapal tuh. Bertulisan. Dan di depan pintu kapal itu telah berdiri seorang penjaga yang berpakaian baju jubah putih. Dan ketika Anu ingin masuk ke dalam kapal itu, maka ia ditegah oleh penjaga kapal tersebut. Dan adalah mimpi itu berulang-ulang setiap malam Jumat hingga 3 kali berturut-turut. Dan pada mimpinya yang ketiga itulah Anhu dipersilakan untuk memasuki kapal tersebut hingga bertemu dengan beberapa orang wali Allah. Di antaranya adalah seorang Habib yang bernama Habib Abdullah Barakbah. Ini majzub orang adalah. Nah 3 kali mimpi yang ketiga hanya kawa masuk ke kapal situ. Dan di sini aku melihat kapal tuh kursinya masih banyak nang buang, masih banyak nang kosong. Nah berarti itu ada aja lelongan jadi wale lah.
Bibinian bisa juga anak jadi wale nih. Cuma jangan mengaku wale bang dulu. Karena bila kita tuh di hukumnya lah apa ngarannya tuh haram lah mengaku wale tuh. Orang wale aja kada bakal wale lah. Kalau kada ada kepentingan. Apalagi kita umum lah. Karena bila orang sudah mengaku wale, mengaku orang bersih, mengaku alim, itu kayaknya sulit dibujurakan ketika sidin tersalah. Karena sidin sudah merasa paling pintar, merasa pintar. Kayaknya ngaleh bila sidin hilap tuh ngaleh dibujurakan atau diberi nasihat. Karena kita sudah merasa paling pintar. Nah kalau kita merasa tawadu, merasa rendah, masih kurang ilmu, ada orang memberi masukan, cepat aja kita terima. Karena kita memang dasar kurang. Nah jadi banyak ya bibinan ibu lanang jadi wali itu banyak juga. Fatimah anak Rasulullah itu autat pangkatnya lah. Autat. Dan madakan Khadijah yang autat doang, yang pertama kali pangkat autat tuh Khadijah. Satu pendapat itu Fatimah anak Rasulullah SAW. Rabi Adawiyah Siti Asia bini Nabi Fir'aun. Apa Nabi jarlah Fir'aun musuh Nabi Musa. Lain nabinya Musa, Fir'aunnya tuh musuh. Nah, bini Fir'aun Siti Asia itu wali. Dan itu kada pernah dijamah oleh Fir'aun lah. Biar Fir'aun hendak direnjang dihurupi lawan syaitan, lawan jin. Jadi Siti Asia itu bujang wah. Bujang. Nah itu wale bibinian. Rabitu Adawiyah bibinian juga. Nah jadi kada menurut kemungkinan pian yang bibinian bisa wale juga. Nah jadi kada lalakian aja, kada mesti lain kalau Nabi dan Rasul. Kalau Nabi dan Rasul itu khusus lalakian. Ada deh Rasul atau Nabi itu bibinian. Makanya Siti Maryam itu wale. Walaupun ada segelintir ulama ada kan Maryam itu Nabi. Tapi pendapat namu tamat ada Nabi. Karena Nabi tadi beretan lalakian. Pendapat namu tamat tuh Nabi dan Rasul lalakian. Ada bibinian. Nah kalau wali. Makanya masih ada dua haul. Robian baca waliin wawaliyah aja. Waliin wawaliyah. Waliin itu wali yang lalakian. Waliyah itu wali bibinian. Nah masih dua haul masih dibaca. Karamat guru sekumpul nampak pada saat kemarau panjang di Kota Martapura. Tahun 82 lah di kitab di buku lain pada inilah tahun 82 di Keraton. Di Martapura itu terjadi kemarau. Kisah itu 8 bulan sudah kada saling hujanan. Nah tahun 82 ada di manakib lain pada inilah tahun 82. Guru itu masih di Keraton belum pindah ke Sakumpol nih komplek Raudah wahine. Nah lalu masyarakat gelisah ya lah. Kayak kita juga ya sumur karing, sungai karing, pahumaan kada saling banyuan. Lalu datang ke rumah guru Sakumpol minta doakan mudahan hujan. Lalu guru Sakumpol keluar pada rumah. Ada di halaman rumah sidin itu pohon anak pisang lah. Anak pisang. Pisang batu kisahnya tuh lah. Pisang batu. Nah turun kamu ke rumah. Guru Sakumpol itu mengguyang pisang. Anak pisang hidup tadi guyang. Mbak diguyang sini masuk pulang ke rumah. Ada sawat lawas langsung kuntan hujan. Maram are langit hirang. Hujan. Bebanyuan pulang sungai nang karing. Sumur nang kada saing banyuan. Awak pulang kalutuk lalu. Lah orang bahuma macam-macam. Nah ya lah itu para wali tadi yang di luar logika kita. Anak pisang diguyang, anak pisang diguyang hujan are. Ngomong kita beharianan menguyang pisang aja ada hujan-hujan. Seorang nanda paloh. Pisangnya nang mate. Itu gawian para aulia lah yang kada masuk logika kita. Tapi kenyataan kayak itu.
Sama pian lah membaca manakib Habib Soleh bin Mohsen Al-Hamid di Tanggul. Habib Soleh Tanggul itu orangnya lah, Habib Soleh Tanggul. Tanggul tuh wah ini kecamatan lah di Jawa Timur, Kabupaten Jember lah. Kabupaten. Ini kisahnya aja bang nah. Walaupun bisa aja bang ziarah Wali Songo aja nih lah. Sekali siapa yang kadang ingat lagi lah. Mungkin bayi ingat bener naik pesawat lah, yang ada patuh naik pesawat tuh. Bayi ingat bener lah. Takutannya kira ada mahir lah. Nah, jadi Habib Soleh Tanggul ini pernah di tatayan Kampung Siding itulah wabah muntabir kalau salah penyakit nang bila beisukan karena kamarian meninggal orang tuh. Bila kamarian karena tengah malam mati. Nah lalu ada saikung orang nang minta banyu wadah Habib Soleh Tanggul nih. Minta banyu. Ini kisahnya masuk aja bang saudara mungkin pian bisa mendengar nih. Cuma kita tabarukan aja nih kisah ini nih. Nah lalu ada saikung orang nih nang bisa tak pikir minta banyu bang no tuan guru no Habib nih. Nah, lalu diminta banyu langsung orang tuh waras diminum banyu tuh kuntan waras lah banyu. Lalu ini berkisah di kampungnya aku jarnya minta banyu nih wadah Habib Soleh. Nah waras kayak mau Kalimanan penyakit tadi. Lalu orang isuk tulakan 3 terak kisahnya lah tolak kita 3 terak ke rumah ada apa ngarangnya Habib Soleh Tanggul nih. Lalu Habib ini takajut aja lah Habib Soleh ini takajut nih orang banyak bener datangan lah. Ini kisahnya pakai truk lah. Mungkin bahari ini kisah lawas lah. Sidin kelahiran Hadramaut lah. Pindah ke negara kita tahun 1921 pindahnya nih umur 18 tahun ini merantau ke Indonesia jadi kada orang kita asli. Nah, lalu bagaimana di Tanggul yang ngarang kecamatan Leo Kabupaten Jember Jawa Timur lah. Nah lalu datang 3 truk ini tak juta sidin lah kayak apa manginume yang 3 truk ini mau lakukan banyu pada katiupannya ada diwakilakan ngada kawannya lain tiupannya lah. Ya, walaupun bacaan sama lah nyiapin ada Imam Ahmad bin Musa bin Ujail nang pian hendak bazakat atau bataklet kasih lah Imam Ahmad bin Musa bin Ujail Yamane itu di zaman Sidin ada bibinan kana pulaset bibinan di bacaan sin ayat itu ampeh salah lah kana pulaset itu kuntan ampeh pulaset tadi lalu sini meninggal imbas sini meninggal bibinan tuh kana pulang lalu nang murid Sidin nang naik mana nabi pulaset nih murid sini naik naik nang pimpinan anak pulaset ini diulu tangannya arrijalo apa al ayata arrajul gairur rajul. Nah ujar winana ayatnya sama aja bisa kita alakannya lain nang dulu ada anjing sama aja bacaannya kan jadi orangnya nang aleh lah. Nah jadi tadi kita Habib Soleh Tanggul nih mahat orang minta banyu banyak benar berumbungan. Lalu uji Habib Soleh Tanggul adalah di kampung Boningkam tuh danau lah ujar pokoknya ada nah jasidin hadang lo lusidin tuh kertas tuh jadi orang kalau nya ulun ini bisa lah paguruan bari menulis rajah nih atau wapak nih duduknya kayak guru sakumpul aja lah kayak Habib Soleh Tanggul tuh kayak ini nah nulis wapak tuh di paha nah ada di atas meja ada kayak ini aja nah menulis nih lah nama guru kami di Amawang guru Aspan gitu lah sini kayak itu dia menulis rajahan tuh sama guru sakumpul kayak itu sini menulis ada videonya lah guru sakumpul menulis rajah kayak ini kayak duduk akhir di paha sini menulis ambil kertas tulis cuma mata pensil itu yang jangan wasi mungkin pensil kan pensil tukang biasanya kayak tukang maguran lang aja pensil tukangnya dah yang habang pensilnya ganal tahu wah ini sepidol lah nang kada wasi tuh orang bahari hadok ijuk tuh becacap nah itu ngalih lagi pian lah bila menulis tuh kada behinak bila anak behinak tuh angkat lo tahan di pulang tuh bahkan ngalih lagi pian tuh bibir ilat ini dilituk kepala langitan menulis tuh makanya pian ulun kada mahir mau menulis serajahan nang bulan sapar masih tuh
sebutin itu maok lah kayaknya ada behinak nih lain pian lah. Mata tabun calang. Ini kita kada mahir. Nah jadi Habib Saleh cuma itu gin pak iyanya udah malah rajihan lah. Nah huruf nang beluang malahan itu lah. Nah, kayak huruf pa, huruf mem itu beluang kan, beluang malahan tuh kada boleh buta. Huruf kap misalnya beluang tuh. Kada boleh kada di luang harus beluang rajihan ya. Ulang kada mahir bang lah, cuma ini kisahnya nih. Kisah lakon bisa aja betetakunan lah. Nah ujar Habib Saleh ini aja bawa kan nah. Timbai retuan beto, timbai ka ulam dari kata lagar ya. Lalu belikan, nah lu suruh mandi di situ di berutaan sakampungan habis penyakit itu lah. Lalu pembakal di situ kisahnya penasaran lah. Penasaran apa gerang tulisannya itu. Nah lalu dinyalami disuruh santri itu menyalami mencari yang kertas tadi. Kertas itu dibuat plastik lah dibuat ke danau tadi. Nah imbadinya lame dapat kertas itu dibuka karena penasaran sekalinya tuh tulisannya tuh selamat tinggal penyakit. Itu benar tulisannya. Ada versi lain tuh redaksinya selamat tinggal apa tuh pandeglek kah bahasa Jawa lah. Nah itu benar tulisannya. Amun kita menulis menurut kayak itu ke depan. Nah jadi orangnya ini lah. Nah itu para wali tadi gawian sini kadang-kadang kada sesuai logika. Tapi karena diurang lah. Kan sama guru sokompol ini. Orang kemarau. Nang minta sembahyang hujan. Nang diguyang betang pisang aja. Amun kita tuh beharianan berdua sembahyang hajat sekampungan. Ya balum ya lah. Bukan kada kabul kada jopang lah. Itu kisah guru sokompol lah. Karamat Sidin diantaranya tuh. Kemudian lagi ada kisah dari ulun mendengar dari Guru Zuhdi ceramah lah, Guru Zuhdi almarhum Banjarmasin. Ada maling di sini lah, maling masuk ke menyetorong rumah orang nih, nama juntan. Nyati maling tuh pian ngene lah. Ahzu malil gair kopiatan gitu lah. Mengambil milik orang lain nang besusunyian toh itu maling do pilih besusunyian. Nah aduh pada jadi malingnya masuk ke dalam rumah orang itu lah hendak mancuntan nih. Lalu ta itihi gambar guru nang betungkat ada gemesin betungkat lah tungkat sindir nang dikasih ini nah maitihi itu sanya tungkat tuh keluar mencatok tong yang di sini kepalanya nah di dalam gambar takajut maling pincol aja ya lah. Nah, gambar guru petungkat. Ini versi dari Guru Zuhdi lah. Nah, kalau war tungkat ini mencatok ada takutanan maling ketakutanan bulik kada jadi mencuntan. Nah, itu ujar guru Saifuddin Zuhri tungkat itu tengarnya tungkat kewalian. Tungkat kewalian ujar versi Guru Zuhri ini Saifuddin Zuhri lah. Tungkat itu dari Syekh Saman. Kemudian diunjuk ke Syekh Muhammad Asad Al-Banjari Palampayan lalu ke guru sekumpol itu menurut versi Guru Saifuddin Zuhri lah guru Banjar Indah di YouTube ada itulah ini pian boleh aja memutar YouTube tuh lah asal jangan dipotong-potong asal YouTube itu dari ulama yang terkenal ulama yang muktabarah ulama yang mudah kita ahlus sunnah wal jamaah yang sudah kita tahu gulungan buhan kita dan kalau ulama itu kita tahu kalangan apa nih gulungan apa ini ahlus sunnah kan apa lah. Kalau jangan berpotong-potong lah videonya tuh, kaset tuh jangan dipotong-potong harus semuanya sempurna ditonton. Soalnya jadi ilmu aja tuh. Soalnya ulamanya nang ulama sudah pasti kita orang tahuan aja di benua ya lah. Lain ulama nang kita kada tahu siapa ini, sekolah di mana ya lah. Nah, kalau kita sudah tahu aja kawaja lah mendengar nolong aja tuh. Walaupun tuh kalau mendengar di YouTube atau di itu kada termasuk menuntut ilmu bang lagi lah. Karena menuntut ilmu tuh kita berjalan berguru. Al ilmu yakti walayu ta'alaih. Ilmu itu kita datang kepada guru walayu ta'alaih. Bukan ilmu orang datang mau kita. Itu orang ngaran berguru bujur-bujur lah itu. Man lam yakun lau sayhun pas saitanu sayhuhu. Siapa nang kada beisian guru semasa hidupnya maka pas saitanu sayhu maka setan karena nang membimbing hatinya. Membimbing hanya baca kitab baca buku. Pahami seorang. Nah itu kada tentu bujur loh pahaman kita tuh. Jadi harus ada coba guru malahan. Ada coba guru.
kada kawa. Jadi ilmu laduni itu kada baguru, ada ilmu langsung dari Allah aja. Karena ilmu laduni itu kada diberi Tuhan kalau kada kita memulainya baguru aja malahan. Karena guru itu ada babun ilallah. Guru itu pintu jalan menuju Allah Ta'ala. Guru itu. Jadi kalau kada berguru kita kada kawa sampai. Kalau kada ada bimbingan guru. Makanya guru tuh ada 3 di dalam tasawuf. Ada ngarannya guru li taklim. Guru nang sekadar mengajari kita aja. Datang ke sekolahan ajari siden, bulek. Sok datang pulang, bulek. Yalah itu taklim aja, guru taklim. Guru sekadar mengajar kita aja. Ada karena guru tarbiyah. Nah, tarbiyah itu mendidik kita lah. Mendidik kita memberesi hati. Guru tarbiyah itu memberesi hati kita. Nah sidin pirandu nih ikam nih masih pamalar. Suruh sidin banyak bersedekah. Ini ikam nih ketujuh mata bali lihat. Di binian misalnya. Suruh sidin nih bahalwat aja deh. Jangan banyak perjalanan biasanya. Nah itu guru tarbiyah. Karena guru nama memberesi hati kita. Ada lagi karena tinggi guru karena mursyid murabi. Nah itu ngaleh lah. Nang masuk ngalih cuma masih ada aja nah. Karena kada ada. Kalau kita dibawakan Allah Ta'ala rajaki rohani bisa aja tamu. Walaupun secara lahiriah mungkin kada ada nih, kita kada tetamu orangnya. Nah tapi kalau Allah Ta'ala menghendaki insya Allah betamuan aja. Guru murabiannya lah. Nah jadi guru sekumpul itulah tungkat itulah. Besan tungkat kawalian. Nah menurut ulama sufi kita tuh bila sudah berumur 40 tahun tuh dianjurkan mengikuti besian tongkat ya di rumah. Among kada memakai tongkat aja besian barang nih. Besian di rumah diandak. Menyatakan kita tongkat itu nih kita sudah bermula tuha 40 tahun. Menurut kalangan ulama sufi lah dianjurkan disunahkan orang yang sudah umur 40 tahun besian tongkat di rumah. Besian walaupun kada memakai juga nih di jalan. Aku supan aja sih den mun kawarong nih betungkat nah. Napa jurang nih betungkat. Aja disimpan di rumah. Benu dicangangi mak tanda kita umur sudah 40 tahun. Rajake sudah bermula berkurang tahun. Gigikin berkurang gue. Gigi tunggal dikitan gue benu pacol lah. Nah, rajake bisa dikurangi Tuhan. Pamantang banyak makin berumur lanjut makin dikurangi Tuhan. Pamantang ada lah. Nah jadi tungkat tuh menyatakan lawan kematian. Ini orang kalangan orang supe lah. Ya amun kita teh aja dituruti aja. Cari tungkat juga lah. Simpannya di rumah. Tapi bujur-bujur itu anunya. Pelajarannya tuh. Penghayatannya tuh. Ya itu tadi penghayatannya kita. Artinya nih kita umur sudah bertuha. Nah, 40 tahun lah. Amun yang kita belum 40 tahun nih. Kada ada bang lagi anjuran lah betungkat tuh. Cuma kada salah aja bang. Mau bisian lah. Ini ulunnya kada bisian aja bang tungkat lah. Dia tungkat pramuka aja beri lah. Lagi SD. Tungkat pramuka nang cat habang. Nah itu keramat diantaranya keramat. Sebagian keramat guru sekumpul lah. Adapun wasiat siden. Pasan siden gasan kita nih. Ujar siden perumpamaan murid. Itu seperti gelas yang minta diisi. Kita coba guru lah. Itu di sini murid itu seperti cangkir nang hendak diisi banyu. Dan guru kita itu seperti tiko cocot lah, cirek lah, tiko cocot yang siap mengisi. Dan untuk terisinya gelas cangkir ini maka haruslah gelas ini kosong lebih dulu. Kita nih kayak cangkir, kalau kita seorang murid lah itu memang kayak cangkir. Jadi kalau kita anak berguru, cangkir nih posisinya mesti lebih rendah pada guru, pada cocot, pada cirek tadi, pada tiko tuh. Mesti cangkir itu di bawah, di atas jalan nah. Nah kayak tujuh kita belah anak berguru tuh kita buang tuh para saneng berilmu, para sudah tamatan lulusan Darussalam, lulusan Pamangke, lulusan mana tuh berguru di situ. Nah itu dibuangnya dulu para san itu. Anggaplah kita tuh kada bisa ilmu sedikit, lalu datang masuk berguru. Nah rendahkan dulu hati selama kita masih ada merasa membawa ilmu, tulak ke perguruan. Nah maka ngalih ilmu tuh masuk. Terutama ilmu nang rohani, ilmu kebatinan, ilmu ketuhanan.
dan lebih rendah posisinya. Dan guru ini pulanglah memasukkan ilmu tuh bangsor dari bawah bertahap. Jangan langsung tinggi, nang bertahap. Kayak kita masukkan banyu le apa cucut nah di butol. Kalau banyu diimbir ya langsung diruak sekalian. Ada masuk ke butol banyu. Butol pantak. Diandak buta banyu diimbir nah. Tumpah sekalian. Ada masuk banyu tuh ke dalam butol pantar. Tapi kalau kita tunggul dikitan, banyu diimbir tuang, ngepas masuk ke dalam botol. Nah kayak itu maksudnya ilmu tuh bertahap. Tunggal dikitan, kadang awal kita murid ini enak nang sekaligus. Langsung bisa tauhid, langsung bisa fikih, langsung tasawuf, langsung tafsir, langsung hadis. Kadang awal langsung kayak itu. Tunggal dikitan tuh yang perdoaan tunggal dikitan. Yuk bab wudu dahulu. Pembatal wudu napa, banyunya kayak apa, makruh wudu kayak apa, syarat sah sembahyang kayak apa, rukun sembahyang napa, yang makruh napa, pembatal sembahyang tunggal dikitan bertahap. Karena awal langsung sekali hadap. Itu wasiat guru sekumpul tadi. Guru seperti cirek, murid seperti gelas cangkir. Jadi cangkir itu mesti di bawah. Artinya kita harus merendahkan diri sanggup. Selama kita kada sanggup merendahkan hati, kita kada kepingin berguru. Ada kepingin berguru. Karena kita kada sanggup berendah hati. Kada sanggup kada pokoleh guru. Jadi guru sekumpul ini diantaranya keistimewaan sini adalah rajin berguru kemana-mana. Memang itu sudah dicontohkan Sidin. Sudah dicontohkan Sidin berguru. Bahkan seluruh Nusantara Indonesia ini sini bisa didatangi berataan. Termasuk kita di kandangan. Guru sekumpul umur 5 tahun sudah belajar mengaji. Di madrasah di Karaton itu umur 5 tahun. Sudah belajar membaca Al-Quran. Kita 5 tahun masih aja mandi betilanjang lagi. Keluarnya lah mandi betilanjang hujan. Nah guru sekumpul ada 5 tahun sudah mulai belajar membaca Al-Quran. Kemudian ada anak sarane yang ahli Quran juga di Martapura itu. Yang terakhir sini mengarah mengaji Al-Quran itu tajwid itu sudah mahir lah mengaji ke kandangan di Pandai. Parak baru ulum di Pandai sana. Guru Alkah keluarga pemakaman guru Aini Marwan. Muhammad Aini ini bin Haji Marwan katalah. Aini Marwan itu sebenarnya Marwan itu karena abah. Aini guru Aini lah. Kita kada menamu ya lah. Ulun lo kada menamu lah di Pandai ada kubahnya kan masih di haule dah. Nah guru sompol kasih to mengaji sampai itu. Yang napa di belajar napa hendak mantes Fatihah, mantes bacaan seorang. Nah, ujar guru sakumpol, aku bahari ke kandangan nih tuh lu mau ngumpulan duit. Banyak betaksi bahari pakai bis, bahari motor jarang. Ada kawihnya kala ngumpulkan lu duit kisan taksi ongkos. Hanya kawa kandangan. Jadi sudah sampai di kandangan nih disambut oleh guru Aine itulah. Nah papian kesini ulun nak belajar mengaji. Lalu dicoba sih dina ujar guru Aine kisahnya kayaknya bisa sudah mengaji itu. Baca pang dulu aku mendengar dibaca oleh guru Sokompol lah. Guru Sokompol mengaji itu guru Aine ini kisahnya menangis mendengar baiknya suara guru Sokompol nih. Ayo bang sekalian kita rancak aja mana kasetnya lah. Memang ulun pernah bang ke Sokompol berapa kali zaman namoy di tahun 2004 ya dah. Karena berapa kali jobang sempat ke masalah raudah majelis sidin dah. Sempat saja ingat saja nih. Cuma kada lawas lah. Suara sidin kayak apa lah. Jadi tak kumpul menangis kisahnya guru Aine di Pandai itulah. Mendengar suara sidin aku kada bisa lagi belum pernah mendengar suara yang sebagus Ikam. Dan tajwidnya sepasih Aine. Jadi sudah bisa sidin mengaji lah. Tetap aja hendak berguru lagi. Terutama tabarukan dulu nyata lah. Nah kayak itulah semangat sidin belajar lah. Semakin belajar lah. Jadi guru sini ini kurang lebih nang tabarukan tuh 200 ikong pada kurang leh nang tabarukannya tuh 200 ikong guru nang tabaruknya nang kada. Nah kita kawah juga kawah aja tuh nama ambil contoh tuh guru banyak ya paguruan juga. Nya guru bagus aja banyak. Yang kada baik tuh bini banyak bisa amok nang di rumah. Aku takutan aku kada memberi makan aja. Nya rajaki bertambah terus. Contohnya nah kita besok kan makan sepiring. Karena tengah hari makan pulang bertambah lah tak. Sepiring pulang malam karena sepiring pulang rajaki itu bertambah terus. Iya nang kada bertambah tuh bini tadi. Bini kada bertambah. Tuh teh aja.
Ada menyuruhkan menambah lah. Ujo sidin ne akone sin bisa tara saya beretan, yang bujang bisa, yang banak seekong bisa, yang banak dua bisa, banak tiga bisa. Soalnya tutir aja orangnya lah, tutir aja orangnya. Nah jadi kalau guru sekomolnya tak kumpul beretan lah sini mana langkar ya lah, rupawan, mana sugih, berduit, dermawan, suara baik, tak kumpul. Cuma di bini banyak sih tak, 3 bini sini lah, 3 yang orang kandangan ini, Ibu Ila itu lah, Bunda Ila itu yang terakhir lah, anak almarhum guru Moen ya lah, Pulau Negara lah, yang terakhir, ya yang melahirkan Muhammad Amin Badaliwan, Ahmad Hapi Badali, bini yang ketiga ini, nah bini banyak sih berduit, nah tadi tibak di bininya kada apa, kita kada mau tabah. Tibak di bini ayo nang saya kong ada aja. Nah, nang mutabah kita nang ditiroran apa? Semangat sidin belajar. Semasini menuntut ilmu. Semangat sidin nih. Di akhir hidup guru sakumpul ini lah ketika sidin sudah mulai nang rancak cuci darah roh. Di sidin aku doakan lah sidin aku mudahan sihat. Bila aku sehat jadi kita ini waktu itu membaca kitab Tasanep lah Tasanep. Ulun kada sampat tolak cuma kitabnya ada di rumah lah Tasanep. Yang mirip loh kitab Tasanep tuh Ayuhal Walad yang pesantren ini tahulah Ayuhal Walad, ada kitab karena Ayuhal Walad itu surat-surat Imam Ghazali dikirim ke muridnya. Ayuhal Walad karena nasihat beredan. Nah mirip on Tasanep tuh kitab itu tadi. Nah itu guru sombo kada tundong ngirup Tasanep itu. Cuma di akhir hidup beli almarhum anak guru sekumpul lah. Jadi doakan aku tolong doa mudah aku sehat. Bila aku saat ini kita membaca kitab Ihya ulang, orangnya sudah garing, tetap semangat. Ihya tuh kandel pian 4 jilid dan manukar kada kawapian sejilid aja, mesti keempatnya harus sepakitan manukar kitab toh. Kayak itu sudah garing. Bahkan sini bisa mengajar itu sambil berebah di masa-masa tua sini. Itu semangat guru sakumpul nang menjadi pelajaran lawan kita menuntut ilmu itu sampai kamati. Karena ujar Rasul utubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu dari ayunan buayan sampai ke liang lahat. Nah kayak itu dari Nabi lah. Itulah guru sakumpul lah. Hidup sidin habis gasan belajar maajar, belajar maajar, belajar maajar. Jadi amun kita biasa kali seminggu misalnya mustalem lah. Pak abutnya kisah masih jauh lagi. Sekali seminggu ujar guru Bahit lah ceramah nangaran penuntut ilmu minimal 3 kali dalam seminggu, minimal paling sedikit 3 kali dalam seminggu tulak kemis taklim. Itu guru Bahit lah, persik guru Bahit gitu. Mudahan lah kita kawa mengambil hikmah dari pembacaan manaqib pada hari ini lah. Mudah-mudahan kita dapat berkah, dapat syafaat para aulia, para anbiya wal mursalin, karena ujar Nabi almar'u ma'aman ahabba, seseorang tuh besertai tak kumpul dengan orang yang ia cintai. Kita hari ini mengadakan majlis haulan tidak karena yang lain nih, tapi karena kita merasa terpanggil, merasa ada perhatian, merasa ada perasaan cinta lawan para aulia orang-orang saleh, lalu kita berhadir hari di tempat ini. Mudah-mudahan dengan kita menghadiri majlis haul yang kudus ini kita diampuni dosa-dosa kita, diampuni dosa orang tua kita, mudah-mudahan anak-anak kita termasuk anak-anak yang muqim shalah, yang rajin melaksanakan sholat, yang rajin menuntut ilmu. Kemudian terakhir guru sekumpul meninggal hari Rabu tanggal 5 Rajab 1426 Hijriah dalam usia 65 tahun, bulan Arab 65 tahun, dan dimakamkan di komplek Turbah Mahya Raudah Sakumpol. Nah demikian yang bisa ulun sampaikan. Mohon maaf kepada tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir. Saya lagi ulun ucapan permintaan maaf yang sedalam-dalamnya atas mungkin ulun terlalu lancang membacakan ini lawan pian le. Sekali lagi salah hilap ulun perdi mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat majelis peringatan Haul Abah Guru Sekumpul yang ke-17. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan manaqib tadi kita bertahan yang hadir di sini, wabil khusus Sahibul Bait, mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala dan ditinggikan derajatnya, amin amin ya rabbal alamin. Kemudian kita memasuki kepada acara yang selanjutnya, yaitu tahlil dan doa haul. Untuk memimpin tahlil kami mintakan dengan segala hormat kepada Bapak Misran, dan untuk doa haul kami mintakan dengan segala hormat kepada Bapak Nawawi. Kepada Bapak kami persilakan. لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله وعد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة.